ada amalan spesial bacaan ya Fattah. Ya Fattah itu bagus diamalkan setiap selesai sholat subuh tiap hari dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Letakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Baca ya Fattah, tanya batasydid. Berapa kali? 71. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Tiap subuh dibaca itu. 71 aja tuh mata nang mulah lawas tuh nafsu. 71 dikit. Andak telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Baca ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Nah itu. Apa fadilatnya? Sesuai profesi pian. Bila kita nih penuntut ilmu, lakas paham dan dapat ilmu manfaat. Lakas pahapalan juga. Bila kita nih guru nang mengajarkan ilmu, ilmu kita berberkat, ilmu kita manfaat, dan ilmu itu tambah tambah maulah kita semakin hari semakin manfaat. Ya Fattah. Kalau kita berdagang, pamayuan. Kita berhuma, penghasilan. Kita berusaha apa aja di kantor nambisi pangkat, naik pangkat. Sesuai profesi. Nah, tukang naik nior, bisa kada kasimbahan naik niornya. Itu tergantung profesi pian. Fattah itu pembuka. Nah asalnya tak tutup, dibukakan Tuhan. Asalnya tak tutup nih, apa-apa aja tak tutup, dibukakan Tuhan. Nah itu makanya amalkan tiap hari. Ya Fattah, di telapak tangan kanan diletakkan di dada di sebelah kiri. Sampai 71 hanya lapas tangan kita. Rasakan keberkahannya pian. Nah itu. Jadi bagus benar tak gasan amalan-amalan kita. Apalagi ya Fattah tadi 71-annya subuh waraha pulang mengamalkan. Kada nang tiap 5 waktu tuh kada. Subuh wara nyaman benar gawiannya. Padilatnya maka luar biasa. Suratul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد فقال المؤلف رضي الله تعالى عنه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. Wa min mafatihir rizki, dan sebagian daripada kunci-kunci rizki, qiraatu inna anzalnahu, yaitu membaca surah Al-Qadar, inna anzalnahu fi lailatul qadar,
Pada kajian setengah bulan yang lalu sudah kita bahas juga, dan ini ditambahi sidin lagi. Membaca surah Inna anzalnahu fi lailatul qadar, waktunya terserah, bilangannya pun tidak tertentu. Wa alam nasyrah, dan membaca surah Al-Insyirah, surah Alam Nasyrah laka sadrak sampai habis. Ada sebahagian ulama menyebutkan supaya kabul hajat amalannya kita melaksanakan sembahyang 2 rakaat niat salat hajat. Usolli sunnatal hajati rakaataini lillahi ta'ala. Baca doa iftitah, baca Fatihah, baca Qul ya ayyuhal kafirun sekali. Lalu rakaat kedua baca Fatihah, baca Qul huwallahu ahad sekali. Tuntung salam baru membaca Alam Nasyrah laka sadrak sampai habis 152 kali. Nah, ini amalan supaya qabul hajat. Jadi sembahyang hajatnya bacaannya handap benar. Kuliah sekali, rakaat pertama Qul huwallahu ahad sekali. Imbah tuntung salam baca Alam Nasyrah. Hafal jala. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Baca 152 kali. Setelah selesai pian sambat hajat pian napa, insyaallah diijabahi oleh Allah, insyaallah. Ndak babini sambat, ndak belaki sambat, atau mahandaki siapa orangnya tertentu sambat aja. Ndak kana arisan sambat asal umpat. Hendak kana arisan umpat kada. Ya apa hendak kana tuhok de guru we aku aja sampai benajar baca manakib ya kada kana juga. Kau umpat lah jurang kada aja. Ya, itu hungang ngarannya. Nah, baca Alam Nasyrah itulah Alam Nasyrah. Wali'ila fi Quraisyin, dan baca surah Li'ila fi Quraisy. Surah Al-Quraisy itulah. Al-Quraisy, Quraisy itu bahasa Quraisy diambil kepada satuan mata uang dunia. Qors. Coba lihat biasanya di TV One. Ada kada? Qors, mata uang dunia. Indonesia dengan dolar berapa, rial dengan Indonesia berapa. Qors, mata uang dunia. Itu diambil dari bahasa Quraisy. Karena Quraisy itu orang-orang pebisnis. Zaman dulu bubuhan beliau-beliau di suku Quraisy itu gawiannya berdagang, berniaga, berbisnis. Tahu banget masalah mencari duit nih, tahu. Nah, itu makanya bagus ngarannya anak Muhammad Quraisy. Muhammad pebisnis, Muhammad panduitan. Bagus ngarannya anak Quraisy. Wa qiraatul waqi'ati, dan membaca surah Al-Waqi'ah, idza waqa'atil waqi'ah, dan seterusnya. Apabila membaca waqi'ah nih indan naumi khususan, ketika hendak guring terlebih khusus. Jarang kita mengamalkan gini. Kita hendak guring bismillahirrahmanirrahim ahya wa amut udah mengaroh. Ada nang ada bacaan betimbai wara. Nah, bulek di majelis kalapahan awak sampai datang ke rumah. Ini misalnya bubuhan mana nan jauh nih datang nih. Mulai sini mana paling jauh ya? Angkat tangan bang. Paling jauh. Mulai mana?
Ha? Mulai mana jar? Kalian dengar ulun nah. Talinga bangang. Mana? Belawang. Hah? Belawang. Mulai belawang situ. Lain belulungkang lain. Belawang, bubuhan belawang. Jauh. Belawang mana nih? Belawang sini ke belawang Kalteng? Nang masuk Kalteng, nang di nyubarang di apa itu? Apa ngarannya? Nang banyak buhan kalua di Marabahan tan apa tak? Ha? Ada nang subarangan Allahu Akbar apa ya? Tabukan. Lain belawang situ lain lah, belawang sini lah. Belawang 2. Belulungkang ada ya. Kampung Belawang ada, Belulungkang. Mulai Belawang jauh. Apalagi jauh pada ngintu lagi. Awak lapah. Bulik mulai sini misalnya jam 9 atau setengah 10 misalnya bulik. Mandir-mandir wan kakawanan sampai ke rumah jam berapa? Hantamnya jalan sakit pulang makinnya. Lapahnya asa dipukuli awak. Datang ke Kalambu, datang ke Tilam. Berabah langsung tak guring. Ada nang kada bacaan lagi. Kada saat baca waqiah. Ya apa hendak baca waqiah? Dosah guru aja baca waqiah, bini ngaran waqiah sudah. Baikungan waqiahnya ya, Pak. Siti waqiah ngaran bini. Nah, jadi membaca inna anzalna alam nasyrah liila fi quraisyin dan baca waqiah. Khususnya ini dibaca ketika hendak guring eta. Nanta panjang waqiah itu bener ya. Kemudian suratul Haqqah. Surah Al-Haqqah. Ada kalau di Quran Al-Haqqah, Mal Haqqah. Ada tuh surah Al-Haqqah. Tuktabu ditulis ini surat, ini surah bi'udi salam, dengan ud salam, dengan kayu salam. Ud salam. Ada jenis ud tapi udnya itu ud salam. Itu takuni bubuhan ahli gaharu lah. Tulis di ud salam. Lit tijarah, untuk berjualan. Surah ini ditulis tapi nulisnya di kayu. Kayu ud salam ngarannya. Jenis gaharu nih. Lit tijarah ini tujuannya untuk perdagangan. Jadi diandak di mana? Di celengan dagang. Ditulisi surah Al-Haqqah, andak di celengan dagang. Apa padilatnya? Fala yakhsurun, niscaya kada rugi mereka itu. Berdagang kada mau rugi, untung tarus. Barakat ada tulisan surah Al-Haqqah di kayu ud salam itu tadi. Takutnya bubuhan ahli gaharu. Hanya banyak orang ahli gaharu di Banjar nih. Takutnya kayak apa gerang jenis ud salam tuh nang kayak apa? Nyot tuh kan macam-macam. Mun wadah kita aja sambatannya ada ud Malinau, jar. Ada gaharu Papua misalnya, ada gaharu apa. Nah cari jenisnya tuh nang kayak apa? Itu nah. Nya kayu ini pian Tuhan maulahkan banyak juga bang, padilet-padiletnya lah. Contoh misalnya kayu yuser. Yuser itu tumbuhan nang tumbuh di dalam laut merah, sejenis kayu, dan itu bagus diolah tasbih. Orang wali banyak baisi tasbih nang jenis kayu yuser. Kayunya hirang, kayu yuser tak. Ulun banyak stoknya yuser tak. Empian handak aya ulun juali. Mulai nah halus sampai nang ganal. Nang taganal tuh 2 jutaan lebih harganya, 99 biji. Mun nang halus tuh 1,5 jutaan. Halus harganya. Itu kayu yuser namanya.
hirang, kayaknya teh hirang. Nah, yusr. Dan itu fungsinya banyak fadilatnya. Di samping bila kita berzikir tuh diantaranya jer nang ahli nang memakainya nih, bubuhan wali nang biasa memakainya, baucap lakas masuk. Zikir tuh lakas masuk ke dalam hati nih. Modelnya dipangrasa nih kuat, lakas. Mbah itu nang beisi itu sesuai dengan namanya yusr, artinya kemudahan. Nang beisi itu insya Allah diberi Tuhan kemudahan terus dalam hidup. Nah, tak bagus tak? Ada kayu tuh nang kaya ud salib, jenis kayu juga, tapi ditambahi orang salib. Kenapa maka ud salib disambut ud salib? Kisahnya tuh bahari kayak itu. Ada orang kasurupan jin, kada mau ampih ditambahi pakai napa-napa, ada mau ampih. Lalu ada seorang pendeta nang manabang itu kayu, diulahnya lah kayu itu tuh berbentuk salib sesuai agama inya. Jadi inya mendapati kayu itu lalu diulahnya salib. Nah, imbahnya diulahnya salib itu kayunya tadi diparakakannya lawan nang kasurupan tadi. Mulai imbah diparakakan kayu itu sampai orang itu kemudian akhir hayatnya kada suah kesurupan lagi. Digaris bawahi, diselidiki, ternyata bukan karena bentuk salibnya itu nang maulah hantu takutan, tapi karena kayunya, jenis kayunya itu nang maulah hantu, jin, dedemit, kuntilanak, gendrowo, kolor ijo dan lain-lain takutan. Itu namanya ud salib. Nah, banyak juga orang mau olah tasbih rajin. Jadi pas kesan dikatik bila tatamu hantu timbai, nya takutan non kayu nginta. Nah, ada juga ulun besi cuma sebutingannya. Setingannya mun hakon mamahari larang ayo ha. Murah dah hakon ulun syutingannya, maka pakaian ulun pulang mengatek-ngatek tak ada di mobil tuh tertinggal ada tabawa tadi ke dalam masjid jangan tidak ulun tampayakan adalah yo anak buahku membawa yo dalam mobil tuh rasanya adalah Supian dalam mobil tuh tasbih ud salib ada nang ando pang user pang nahirang tuh adalah atau tinggal di rumah kah munya ada user bawa biar orang melihat kayak apa bentuknya. Itu kayu. Ada juga kayu itu apa bahasanya lah? Kayu tongkat Nabi Sulaiman, kayu tongkat Nabi Musa. Itu ada jenisnya. Dan sampai wahini tumbuhan itu ada. Amun tongkat Nabi Musanya dada. Tongkat Nabi Sulaimannya dada, jenisnya itu masih ada. Kayak itu nah. Dan itu bisa diolah orang tasbih wah ini. Nah, bagus kita kayak itu. Makai tasbih dari kayu-kayu yang ada memiliki khususiat. Ada semalam tulun diberi orang kayu keberuntungan. Julun apa dengarani kayu keberuntungan kada tahu jah. Urang pang mangarane kayu nih kayu keberuntungan. Apalagi jar bubuhan Cina tuh kan ini termasuk yang paling anu banget dengan hal-hal kayak itu. Buhan Cina mencari benar jar kayu nang itu kayu keberuntungan ngarannya. Iya kah jadi ulun bari pian guru aja. Mudahan pian untung terus. Inggih julun amin. Ada juga di mobil tak galang bentuknya galang. Ambil ha ano Supianeh di mobil man orang melihat. Jadi ulun bepandir kada nang mangarada artinya ada barangnya nang ditampayakan. Han. Jadi kayu tuh kada artinya tuh sembarangan ada Tuhan maulahkan
kayu-kayu tertentu na luar biasa. Apalagi orang Bahari itulah tahu banget di kisah-kisah kayu orang Bahari itu. Tahu banget nih kayu ini bagus diandak di rumah. Ini bagus diandak di titiwa. Nang kayu nang ini bagus diandak di palantaian lantai ditibakan orang Bahari tahu banget. Di kita beberang mulah rumah weh ini. Asa nang anu aja sudah. Asa tak asa bisi rumah aja guru ranai aja daripada kada berumah. Bujur juga pulang. Cuma orang Bahari itu lengkap rarampahnya bila hendak bertajak rumah aja lengkap bener. Daun nang ini, tumbuhan nang ini, pajal di sini, andak di tihang, apa ke orang Bahari itu. Rarampahnya banyak bener. Orang Bahari, dasar dingin juga rumah orang Bahari. Kada kayak rumah kita, panasan bener. Macam-macam ikhtiar orang Bahari itu. Nah jadi surah Al-Haqqah tadi ditulis di kayu ud salam, siapa-siapa nang berdagang insyaallah kada pacang rugi, kada mau rugi tata. Kemudian suratul mursalat, surah al mursalat, amanun alal mali qiraatuha, aman atas harta nang membacanya. Siapa yang membaca surah Al-Mursalat maka hartanya ini dijagakan oleh Allah Ta'ala. Kan harta pian itu macam-macam kalau di rumah ada harta, di pahumaan ada harta, di kabun ada harta. Di rumah bacakan surah Al-Mursalat, di kabun sesambilan artinya santai di kabun, bacakan kabun itu surah Al-Mursalat. Di pahumaan baca surah Al-Mursalat supaya dijagakan Allah. Pahumaannya jangan tapi batikus, pahumaannya jangan tapi diambili pipit. Ini pipit aja mama toke, ya Allah, nangis orang. Rarajin jurang mengukut 10 burungan tuh 100 balik. Ngini guru jurang 10 burungan 10 balik. Sabalik aja saburungan pipit mahantam. Tapi lamun pian membulikakan pulang, sadari aja bahwa pipit mamakan itu jadi pahala sedekah bagi pian. Nah, kami nang kada bohuma ini kada kau memberi pipit. Nah pian nang bohuma memberi pipit, untung itu. Tikus memakan sedekah lawan tikus. Sambil dipadahi oh pipit jangan dihabiskan, tinggali aku. Sambil dipadahi oh tikus jangan dihabiskan, tinggali aku. Kadijenya menghabiskan hak. Ya Allah. Supaya aman harta kita, baca surah Al-Mursalat. Al-Mursalat. Kemudian suratul Mutaffifin. Surah Al-Mutaffifin. Idza quri'at, oh iya. Kayu usernya tak tinggal, jadi pian nggak ada kau melihat. Nah kalau ini namanya ud solib. Ini kayu ud solib. Ini salah satu kayu yang paling ditakutani oleh makhluk halus dan jahat-jahat. Ya takutan nih baparak. Ini ulun ulah tasbih. Supaya nah halus jangan tapi baparak. Nenggana-gana aja nama baparak. Nah, ini namanya ud solib. Kayunya model kayak beluang-luang. Nah, beluang-luang kayak makan gagat. Dahal kada dasar kayak ini kayunya. Ud solib ngarannya ini. Neng ini tadi nanjar ulun orang memberi ulun kayu keberuntungan. Ulun gini kadang ngerti juga. Orang memberi kayu keberuntungan. Dia rancak ajar dicari oleh bebuhan Cina kayu ini. Ulun kada ingat buhan mana kambari semalam. Pokoknya di pedalaman. Pas ulun berceramah ke pedalaman. Pedalaman mana kada ingat lagi. Nah diunjuki kayu ini. Ini guru aja ngalih cariannya di hutan. Di hutan ini orang memberi sambut. Jadi ulun andak di mobil. Nah kayu keberuntungan. Menggelangkan nang kayak inilah kepadahkan bukannya aku gilaan
mandak ngini di tangan. Wah jorang guru yanor iya amdah pinanang bebigi-bigi wah ini di tangan asang alih juga. Nah ini kayunya, ini kayu keberuntungan ujar orang nang memberi itu asal melihat aja pian itu. Jadi banyak jenis kayu itu banyak. Sudah kembali ke kitab Suratul Mutaffifin, surah Al-Mutaffifin idza quri'at, apabila dibacakan ala atas ma yukhzanu, barang-barang yang disimpan, barang-barang nang disimpan oleh kita. Apa nang disimpan ini barangnya? Minal hubub, biji-bijian. Misalnya menyimpan apa ya? Banih itu biji kalau menyimpan banih di kindai. Wasimar, dan buah-buahan. Kita ini ada berisi apa orang sini nyebut kindai itu apa? Kalompo kah? Wadah banih rajan dah. Kalompo pian bisi kalompo hibak lawan banih. Wadah kami di Kalua orang menyambat kindai. Baisi kindai hibak lawan banih. Bacakan surah Al-Mutaffifin. Atau biji-biji yang lain. Biji apakah misalnya? Jika kayak di Arab tuh misalnya orang bersimpanan korma, bersimpanan anggur, itu termasuk biji-bijian. Wasimar, dan buah-buahan. Menyimpan buah apa misalnya di satu tempat, dibacakan surah Al-Mutaffifin, apa padilatnya? Lam yu'zihi syai'un, niscaya tidak akan mengganggu akan dia oleh sesuatu, min hasyaisyil ardi, daripada hama-hama tanah, hama-hama yang ada di bumi. Jadi mau kita menyimpan banih, menyimpan buah supaya jangan dimakan oleh hama, jangan dimakan oleh nang binatang-binatang yang bisa mengolah busuk, maka bacakan surah Al-Mutaffifin. Alah pian bersimpanan limau, ubuhan marabahan banyak limau di marabahan. Bila ada limau sampai ke kaluwato, limau mana aja marabahan, pasti limau marabahan. Jadi ada ciri khas sudah marabahan limau, anjir, baras mana aja, baras anjir. Ada anunya sambutannya bila di kaluwato aja, limau marabahan, baras anjir. Bilanya sampai ke kalua pian nukar bingka kacong, tuh hanya ada di kalua. Di lain kadada sama aja, pada bingka rasa berbeda. Nah, nang baulah siapa? Kacong, arwah kacongnya mati dah, lawas dah mati, anak-anaknya masih menghasilkan kacong. Rasa tidak pernah berbeda dari awal pembuatan sampai sekarang. Dan itu bingka yang paling dicari-cari bila orang ke kalua. Dan ciri khas kalua berikutnya, gangan paliat. Itu ciri khas kalua, gangan paliat. Karena di kalua tuh ada satu desa, nang di desa itu orang harat benar mau olah gangan, lalu gangannya dingarani gangan paliat. Bisa tak lauknya patin, baung, tauman, haruan, undang. Nah, itu gangan paliat. Anda ingin mencoba bingka kacong dan gangan paliat? Silahkan datang ke Kecamatan Kelua. Jadi bersimpanan apa aja di kindai atau di mana tadi? Bacakan surah Al-Mutaffifin supaya apa? Biji-bijiannya, buah-buahannya kada buruk, kada dimakan oleh hama. Nah kayak itu tak. Nah ini sudah ulun padahi. Jadi pian lagi nama amalkan. Namana di rumah bersimpanan bani, bacain nangin to. Di mana guru aja membacainya? Iya di parak situ, di parak bani. Parak bani. Bacai di situ.
Kemudian suratul Lail, hijabun azimun alal mal. Surah Al-Lail itu menjadi hijab yang sangat kuat atas harta kita. Harta itu bisa dipikirkan maling. Harta itu bisa kemungkinan disentuh oleh api. Harta itu kemungkinan bisa hilang dan lain-lain sebagainya. Supaya harta itu aman, ada penghalangnya, bacakan surah Al-Lail. Wal-laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla sampai habis. Bahkan disebutkan di dalam kitab Marakil Ubudiyah, Syarah Bidayatul Hidayah, siapa nang rutin mengamalkan setiap hari sebelum sembahyang maghrib, sebelum matahari terbenam, mengamalkan 4 surah ini, insya Allah diberi Tuhan rajaki nang kaya banyu hujan. Banyu hujan tuh biar marintik tetap banyak. Apalagi mana yuto nang liwar derasnya. Ini pernah dah kajian terdahulu ulun nyampaikan, cuma kada salahnya ulun mau ulang supaya pian tambah ingat. Sebelum matahari terbenam jam berapakah bisa aja pian mengira. Baca 4 surah. 1 surah Asy-Syams, wasyamsi waduhaha, itu nanti baca sampai habis sekali. Kemudian Al-Lail, wal-laili idza yaghsha wan nahari idza tajalla sampai habis. Yang ketiga Al-Falaq, qul a'udzu birabbil falaq. Yang keempat qul a'udzu birabbin nas. Semuaan dibaca sekali. Bila pian rutin tiap hari mengamalkan itu, tunggu aja, lihat keberkahannya. Tuhan akan maulahkan pian rajaki nang kaya banyu hujan. Banyak orang lain gada tapi berduit, seorang berduit. Orang lain gada tapi kawan nukar amas, awak amas saja ditukar. Bahkan bini ngarannya amasiyah. Ada gegembangan kan amasiyah kan. Itu tuh amalannya. Di samping untuk maulah tadi rajaki kita daras kayak banyu hujan, Al-Lail nang kita baca itu untuk menjadi dinding, pagar, benteng yang kokoh untuk menjaga harta kita. Nah ini penting ini diamalkan. Jangan artinya bisi harta, lakas harta hilang, bebaya sampai di tangan hilang dah. Jangan nang itu. Harus ada hijab yang kuat untuk harta kita. Nah udah. Wa qala Ibnu Qutaibah radhiyallahu rahimahullah, dan berkata Ibnu Qutaibah rahimahullah, haddatsani rajulun min ahli Makkah, telah menyampaikan akan aku oleh seorang laki-laki dari penduduk Makkah. Inyan di bepandirwan aku nih orang Makkah ajarnya. Faqala, lalu ia mengatakan, asobatni syiddatun, mengenai akan aku oleh sebuah kesulitan, wadhiqun fir rizq, dan kesempitan pada masalah rajaki. Orang ini bisi masalah sempit dalam kehidupannya, masalah rajaki, dan memiliki masalah yang sangat susah. Fasyakautu lirajulin salihin, maka aku mengadu, aku beradu-adu lirajulin salihin, kepada seorang laki-laki nang soleh. Rahatan rajaki sempit, kehidupan rasanya uyuh benar dijalani, aku mengadu kepada orang soleh. Boleh aja beradu-adu, tapi beradu-adu mencari solusi. Beradu-adunya pun lawan orang soleh. Mun lawan orang kada baik malah sambatinya seorang. Beradu-adu itu memang lawan Allah. Mestinya kita adukan lawan di sajadah aja. Tapi kita ini kan manusia, perlu tempat bertukar pikiran. Ayo silahkan curhat, silahkan beradu-adu, tapi lawan orang soleh yang amanah,
nang kawa menerima, nang kawa memberikan jalan keluar. Nang paling rancak baadu-adu tuh bibinian. Karena bibinian ini bila menyikapi masalah, pikirannya kada panjang, handap. Bila dapat masalah tuh bunyinya bunyi hendak mati aja. Nang kayak mati itu nyaman ha. Uyuh bibinian deh. Amun ada masalah, adukan di sajadah. Amun ada masalah, perlu jua maadulan manusia lawan orang soleh. Datangi orang alim, datangi orang soleh, datangi orang nang amanah, nang kawa memberikan jalan keluar. Amun pian bekisah-kisah lawan orang, nang artinya orang ini kada soleh, bahkan orang ini nyata kada amanah, itu salah kita. Apa bekisah lawan nginto? Malah kita disambatinya, jadi bahan gosip. Bercurhat kisah, misalnya kisah dalam rumah tangga, lawan orang nang kada amanah, waras orang disambatinya. Ya am tu janasib ikam tapalaki wan orang nang kakak itu. Makin panasinya jaka aku jenya laki nang kakak itu sah ku tinggalkan. Aku baik cari laki bahasa apa dak bibinian ne bila banyak nama bisiki banyak jelayaunya. Eta bibinian ni paling lemah dah, paling rentan lawan bisikan-bisikan. Sebelah kanan membisiki nang ke ini, sebelah kiri nang ke ini, lain-lain tak? Sifatnya lain-lain. Lawan kita, imbah kita padahi mau maasi, kena berkawanan dinya, kawanan pulang membisiki, berubah tuh lawan kita. Ya itu, makanya binian ini lamah benar. Nah makanya bagus bibinian tuh jangan tapi panjalan, kalambuh aja berdiam. Apa berjalan-jalan behimat, terlalu banyak nama bisiki kena ngaleh. Nah jadi si lalaki ini ma'adu kepada orang soleh. Faqala, maka dijawablah oleh orang soleh tadi. Uktub hadhil ayati, tulislah ini ayat. Ayat ini nah ditulis Jasidin. Wa'alliqha, dan kalungkanlah atau pakaikanlah atau gantungkanlah ala adudikal aiman, atas pergelangan tangan engkau yang kanan. Tulis ayat ini, lalu di tulisannya tuh dibungkus, diulah galang di tangan sini, di pergelangan tangan kanan. Nah payu ayatnya nah ditulis nah panjang bener tulisannya. Ini orang-orang yang lagi kesusahan, rezekinya sempit, hidupnya nyanyok, banyak galau, pakaiakan galang ini. Nah ini galang keberuntungan ngarannya. Ya Allah, karena ditulisi ini nah ini riwayatnya nih. Napa nan ditulis wahia. Ini nah ditulis nah. Fa'asallahu an ya'tiya bil fathi amrum min 'indih. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. In tastaftihu faqad ja'akumul fath. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد ولو فتحنا عليهم بابا من السماء فظلوا فيه يعرجون رب انصرني بما كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها
وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها إنا فتحنا لك فتحا مبينا وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر نصر من الله وفتح قريب وفتحت السماء فكانت أبوابا إذا جاء نصر الله والفتح. Nah, sampai situ tulisannya. Udah hafal pian lih? Sorot sar, anunya sar. Di zoom. Supaya orang melihat nang ditulis dah. Gimana? Situ kah? Sorot bang dulu tulisannya nah. Bisa aja orang meitihi nama bacaannya. Sorot dulu. Zoom lagi. Parake. Nah. Kelihatan lah. Kada. Nah, itu tulisannya. Batu sebelahnya pulang. Panjang. Makanya nyaman bisi kitab. Nyaman melihat. Nah, di sini nah. Yalah. Ya tak. Nambisi kitab nyaman melihat tulisannya. Nah, itu ditulis saya dulu di kertas. Maka isinya tadi rata-rata fatah. Pembuka, keberuntungan, kemenangan. Itu ya isinya tadi. Nah, Papa dilatnya ya, bila menulis itu toh qol, maka ia mengatakan fa fa'altu dzalik, aku pun memperbuat nang demikian itu. Fa fatahallahu alayya, maka membukakan oleh Allah Ta'ala atas aku segala macam kemudahan. Wa yassarali, dan memudahkan bagi aku abwabar rizki, pintu-pintu rezeki. Min haitsu la ahtasibu, dari sekira-kira jalan nang aku kadang manyangka-nyangka, aku kadang mengira-ngira. Wa tanfa'u hadhil ayat, dan memberi manfaat oleh ini ayat li sur'atil hifdzi, untuk cepat menghafal. Nah, supaya penghafalan bagus juga ini diulah galang. Qiraatan wa hamlan biiznillah, baik itu dibaca maupun dibawa dengan izin Allah. Jadi dibaca boleh, nah ini tadi dibawa boleh juga. Mun dibawa ulah di andak di pagalangan sini. Jisidin tadi kan di pagalangan tangan kanan. Tulis di kertas, bungkus, ulah galang. Kayak apa caranya supaya harat dilihat. Jangan kelihatan bener pang nang kayak apa besel di tangan tawakan orang timbul bebeber kain kuning. Jangan ulah nang sekira-kira galang tapi orang kada tapi curiga bahwa tulisannya itu. Nah, bagus kayak itu tak. Asa hendak kayak pang menulis nah. Ulah galang. Bahwa ulah galang ialah anu diolah supaya sekira-kira kada mencolok benar tah. Nah, ayat-ayat itu tadi yang ditulis. Jadi kalau kita lihat di tulisan ini banyak kalimat al-fatah. Al-fatah, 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 al-fatah. Pembuka, kemenangan, keberuntungan. Itu istilahnya telah. Nah, terakhir ada amalan spesial bacaan ya Fattah.
Ya Fattah itu bagus diamalkan setiap selesai sholat subuh tiap hari dengan meletakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Letakkan telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Baca ya Fattah, tanya batasydid. Berapa kali? 71. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Tiap subuh dibaca itu. 71 aja tuh mata nang mulah lawas tuh nafsu. 71 dikit. Andak telapak tangan kanan di dada sebelah kiri. Baca ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah. Nah itu. Apa fadilatnya? Sesuai profesi pian. Bila kita nih penuntut ilmu, lakas paham dan dapat ilmu manfaat. Lakas pahapalan juga. Bila kita nih guru nang mengajarkan ilmu, ilmu kita berberkat, ilmu kita manfaat, dan ilmu itu tambah tambah maulah kita semakin hari semakin manfaat. Ya Fattah. Kalau kita berdagang, pamayuan. Kita berhuma, penghasilan. Kita berusaha apa aja di kantor nambisi pangkat, naik pangkat. Sesuai profesi. Nan tukang naik nior, bisa kada kasimbahan naik niornya. Itu tergantung profesi pian. Fattah itu pembuka. Nah asalnya tak tutup, dibukakan Tuhan. Asalnya tak tutup nih, apa-apa aja tak tutup, dibukakan Tuhan. Nah itu makanya amalkan tiap hari. Ya Fattah, di telapak tangan kanan diletakkan di dada di sebelah kiri. Sampai 71 hanya lapas tangan kita. Rasakan keberkahannya pian. Nah itu. Jadi bagus benar tak gasan amalan-amalan kita. Apalagi ya Fattah tadi 71-annya subuh warah pulang mengamalkan. Kada nanti tiap 5 waktu tuh kada. Subuh warah nyaman benar gawiannya. Padilatnya maka luar biasa. Nang kada sing lakian bagus ya mengamalkan gitu. Supaya tabuka tah. Heeh. Nang kada sing binian. Eta juga supaya tabuka, bujur-bujur tabuka tah. Kayak itu, bujur-bujur tabuka. Nah, paham ja kalau lah. Jadi bacanya tadi ya Fattah kayak itu. Fattah, tanya batasydid dan tanya itu pakai mat panjang. Fattah. Ya Fattah 71. Jangan manca-ancap membaca luput. Ya patah, ya patah, ya patah, ya patah. Baca kawan patah di higa. Napanya nang patah aja kawan. Hati bang patah mbah putusi ayang. Halo patah hati ya. Nah itu diamalkan itulah. Insyaallah bila pian mengamalkan itu, pian akan merasakan keberkahannya. Nah jadi kesimpulannya malam hari ini kajian kita supaya rejeki murah, rejeki nyaman, baca inna anzalna alam nasyrah li ila fi quraisyin, waqiah, atau tadi membaca surah al-mursalat gasan menjagai harta, membaca al-lail, dan termasuk rajahan ini tadi yang ditulis untuk digantungkan di lengan tangan kanan kita. Mudah-mudahan pian paham telah. Hanya kada paham berilaan. Insyaallah kita sambung pada kajian yang akan datang az-zikru. Itu bacaannya az-zikru, jangan az-zakaru. Bisa. Zikir lawan zakar sama aja tulisannya. Tinggal kita aja lagi. Ada
Papatah Arab tuh kita. Anna, tulisannya anna miftahal faraji az-zikru. Tulisannya kada beberes. Mun kada baguru bisa salah baca tak. Anna miftahal farji az-zakaru. Habis samaok maknanya. Parji itu ampun binian, zakar itu ampun lakian. Bahwasanya pembuka ampun binian, ampun lakian. Nah itu kan bungol jadinya. Padahal betul orang anna miftahal faraji az-zikru. Bahwasanya pembuka kelapangan itu adalah zikir. Kayak itu. Tapi ngaran salah baris. Parji ini yang baca. Lalu mau kayak tak baca zakar pulang hujungnya. Saya aja kawannya. Sama nama membaca Hayyatun sauda syifaun likullida. Ular hirang itu tak tambah segala penyakit. Apa pada payuh atau murah. Betul orang habbatus sauda jinten hitam. Itu dibacanya Hayyatus sauda ular hitam. Habis payuh tadung murah. Kenapa jurang nukar tadung aja sana aja. Gasan obat penyakit. Nah, itu mau tuh. Insyaallah pengajian setengah bulan akan datang kita bahas al-zikru. Kunci rajaki berikutnya zikir. Apa-apa zikir yang perlu dibaca untuk amalan supaya rajaki nyaman, kita sambung pada episode yang akan datang insyaallah. Minta ridho, minta halal, namun ada salah, ada khilaf. Dahan hadir barataan panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki nang halal, qabul barataan hajat. Namana tahutang lakas lunas, namana belum kawin lakas kawin, namana belum baanak lakas bisi anak, yang sudah bisa anak mudahan anaknya paasian, solehin solehat, mudahan kita barataan hidup berberkat, bahagia sukses dunia sampai akhirat, hidup kita beriman, meninggal pun membawa iman, masuk surga bi ghairi hisab, berkumpul dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bijahin Nabi wa ahli baitih, wa bi barakati hadzal majlis al mubarak, ala hadhihi niyyah al hadratin Nabi al-Fatihah. أفضل الذكر لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين اللهم أوصل وأهدي وبلغ وتقبل وأثب ثواب ما قرأنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية وصلة رحمة نزلة وبركة شاملة صدقة من تقبل نقدم ثواب ذلك ونهديه إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم ما إلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والشهداء والصلحاء والعلماء جميع مشايخنا المعلمين وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا
وذوي أرحامنا ذوي الحقوق الواجبة علينا ولأرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أينما كانوا وأينما حلت أرواحهم وخصوصا لمن لا زائر ولا ذاكر لهم أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم وجعله نورا يسعى ويتلألأ بين أيديهم اللهم اجعله فداء وفكاكا ونجاة وسلامة لهم من النار اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم أدخل في قبورهم الروح والريحان والفسحة والأمان والعفو والرضوان يا حنان يا منان يا من إذا سئل أعطى وإذا استعين أعان ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم تقبل الله منكم أذن